ভাই আপনারা সব শোক করে লাইলেন ভাই। ভাই ছবি তুলতেছে না, এটা কোলাগুলি করি। Let us rejoice indeed. This is the day of Eid. Let us rejoice indeed. For this is the day of La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alayhi salatullah, alayhi salatullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alayhi salatullah, alayhi salatullah. Children are wearing new clothes, bright colors fill the streets. Their faces full of laughter, their pockets full of sweets. Let us rejoice indeed. This is the day of Eid. Let us rejoice indeed, for this is the day of La ilaha Eid. illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alayhi salatullah, alayhi salatullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alayhi salatullah, alayhi salatullah. Mosques are full of worshippers in rows, straight and neat. Their Lord they remember, His name they repeat. Their hands are raised to the sky, they supplicate and plead. On this blessed day, forgive us they entreat. Let us rejoice indeed. This is the day of Eid. Let us rejoice indeed, for this is the day of La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alayhi salatullah, alayhi salatullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alayhi salatullah, alayhi salatullah. People are giving charity and helping those in need. In giving they're competing, today there is no greed. Let us rejoice indeed. This is the day of Eid. Let us rejoice indeed, for this is the day of Eid. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alayhi salatullah, alayhi salatullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alayhi salatullah, alayhi salatullah. Enemies embracing each other,
All hatred is buried, everyone is celebrating, greeting everyone they meet. Let us rejoice indeed, this is the day of Eid. Let us rejoice indeed, for this is the day of Eid. আজকে খুশির বাঁধ ভেঙেছে, আজকে খুশির বাঁধ ভেঙেছে, ঈদ এসেছে ভাই, ঈদ এসেছে। আজকে খুশির বাঁধ ভেঙেছে, ঈদ এসেছে ভাই, ঈদ এসেছে। সওয়ালের চাঁদই উকি দিয়েছে, ঈদ এসেছে ভাই, ঈদ এসেছে। ধরেছে নতুন দেশ, ৩০ দিনের পবিত্র রমজান হয়েছে আছে, তাই তো শিশু বৃদ্ধ যুবক ধরেছে নতুন দেশ। বাদশা ফকির খুশিতে মেতেছে, ঈদ এসেছে ভাই, ঈদ এসেছে। আজকে খুশির বাঁধ ভেঙেছে, ঈদ এসেছে ভাই, ঈদ এসেছে। बारिश आ जाए तो इधर ट्रांसफर करना इतना तकलीफी काम नहीं, नया काम करना तकलीफी, लेकिन सारा लोग उतार के वापस आना ये तकलीफी नहीं। तो मैं सुबह से मैं बता रहा था लोग ज़्यादा आएगा, आप इधर जाएगा नहीं दे सका, इसलिए बाहर में इंतज़ाम करो। तो 1 घंटा पहले ये सारा इंतज़ामिया होता तो और बेहतर और डिसिप्लिन हो सका। ठीक है जी, इसलिए कोशिश करना है। छोटी सी बात, तो हमारे साथ मौसम ने बेवफाई की। असल में हम तो 6:30 आप वो बोर्ड के इधर से चले गए तो हम नहीं गया किधर भी, हमने सब निकाल के बाहर रख दिया, वो कपड़ा बांधा, बारिश आ गई, फिर उठा के ऊपर ले गया, बारिश 3 मिनट के बाद चला गया। तो लेकिन हम बाहर देख रहा था, फिर हम सोचा कभी नहाएगा शावर करके फिर देखते। असल में बात ये है, आप सब पूरा रात जगा ये खीर बनाया, तो आपको तकलीफ में बताया था। और बुलंटिया दरकार है तो मैंने बताया, मैं बुलंटिया बेग्स जगा, तो इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह आखिर में सिर्फ 9 बजे ये भाई आकर बंगालियों का हाथ दिया। 30 দিনের পবিত্র রমজান হয়েছে আছে, তাই তো শিশু বৃদ্ধ যুবক ধরেছে নতুন দেশ। বাদশা
দুঃখীর খুশিতে মেতেছে, ঈদ এসেছে ভাই, ঈদ এসেছে, আজকে খুশির বাঁধ ভেঙেছে, ঈদ এসেছে ভাই, ঈদ এসেছে। গাহে মসজিদে ও ভাই, দূর মাঠে ময়দানে, ঈদের নামাজ পড়বে সবাই এক মনে প্রাণে। বন্ধ দুয়ার খুলেছে আর গলেছে পাশা, ভাইয়ের সাথে মিলবে ভাই ভুলে যত অভিমান। বন্ধ দুয়ার খুলেছে আর গলেছে পাশা, ভাইয়ের সাথে মিলবে ভাই ভুলে যত অভিমান। দিন দুঃখীর মুখে হাসি ফুটেছে, ঈদ এসেছে ভাই, ঈদ এসেছে, আজকে খুশির বাঁধ ভেঙেছে, ঈদ এসেছে ভাই, ঈদ এসেছে, সওয়ালের চাঁদ কি দিয়েছে, ঈদ এসেছে ভাই, ঈদ এসেছে। لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله عليه صلاة الله